umuntu yoza kwiyamamaza rero rero mu gihugu cy'Uburundi Nikuwaza kwa kukusanya makabyemere barahejeje n'abatoyiba oya nibyoku umwaka ntayo bazoka hariho ukaribira kizikaza imbere y'ubwoko bw'iteka kanayere ngijya ile gatoyi ile nagure kandi abashara bacha bakoni byo biba batabibe mbone oya ntibikunda bacha batabibe mbone wewe yiba gafurifuri oya yiba abantu bangana uku wewe aka n'agace gato biba wari udashaka